Bismillahirrahmanirrahim. Ma' ghi' cè' rammèna, Mas. Bâdâ du'uman rikat ini. Ngèrèng pamèlo malè ta' tokaran. Sambil bisa dilanjut, dimulai bisa, èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ada tata cara, ada tata tertib hadir di majelis taklim. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, è bâbâ juga bercerita, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian haul siang mangkèn, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâktè, èngghi. Arèya laju nocèng ka dâ' enna'. Ghulâ dina pesantren ampon 5 arè, dirangkai dengan kegiatan Rihlatud Dakwah Isra Mi'raj dari Banyuwangi kaulâ. Lanjut dâ' ka Madhurâ nèka. Ampon adina pesantren 6 arè, adina lembaga pendidikan 6 arè, pon. Sè kanèser kaulâ adina ma' nyaè 6 arè, pon. Baru saja dia WA saya, nyapa kaulâ ghi' bhuru ma' nyaèna, "Ka', posisi di mana?" Ghulâ selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Enga' sebab anu ma' nyaè ta' tenang, gitu. Alhamdulillah, para rabu, ghulâ bân biyân bisa hadir dalam rangka hadir pengajian umum Haul Akbar Sumur Langgar Tambâ' Omben Sampang, yang sekilanya pertama, insya Allah yang hadir kita perkirakan 4.000 lebih masyarakat ka'dinto dengan sekitar. Sanajjhân ojhân abâ' ghi' bisa bertahan, alhamdulillah. Bâdâ sè è bâbâna terop, bâdâ sè neng lowarra terop. Sadhâjâ nèka moga-moga akan mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar mendapatkan barokah bagaimana, Kiai? Mon la pangajiân èmolaè, ansitu wasma'u. Ansit tenang, anteng. Wasma'u dalam rangka mendengarkan apa yang disampaikan oleh para alim. Dhâddhi anteng, tenang, ngèdingngaghi. Nèka rajâ manfaatta, èngghi? Bâdâ anteng, tenang, tengèddhâ. Nah, bâdâ ghini, ya. Padâ dâ' monyèna bâdâ, ya. Mon anteng tenang karena mèrengngaghi dhâbuna kèyaè, tidak jarang tatkala dia merasa banyak dosa, apakah di kalangan pejabat, apakah di kalangan tentara dan Polri, atau di kalangan petani, pengusaha, mon hadir ka pangajiân aromasa rajâ dhusa, tanpa terasa, nyapcap aghili aèng mata, segera istighfar ka Ghustè Allah. Nèka mon pajhât anteng ngèdingngaghi. Tapè bâdâ jhughân sè pa' anteng karna tangèddhâ bâdâ. Iyâ, aghili kèya dhâggi' rèya. Nyapcap kèya. Tapè sèl, Pa'. Sanggup ta' tangèddhâ ghi? Coba sekali lagi saya ulangi. Nèka ojhân pon reda. Moga-moga parèngna barokah, èngghi. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, para tokoh agama, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus sahibul hajah, salaèn sè molja Kiai Haji, Kiai Subahar, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tamaso' jhughân Kiai Asy'ari selaku panapa panitia pelaksana dalam kegiatan haul pengajian umum samangkèn, èngghi ka'dinto Haul Akbar Sumur Langgar. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, alhamdulillah, hadir saat ini Kiai Haji As'ad Nur. Ka'dinto du kalè dâ' compo' Kiai As'ad Nur nèka. Sè mangkèn nèka Kiai Subahar ta' pernah dâpa' ka compo'. Pasèra sè ngonjhâng kiai, èngghi nèka akhina mahbub fillah walillah, dhimèn pernah satu ma'had bân kaulâ. Èngghi nèka Mbah Kholil, pottrana Kiai Muhammad Nungsarè. Ghânèka sè selalu telepon saya, dan saat ini beliau tidak hadir. Ketika saya tanya, beliau ada di Kalimantan, malah di Pontianak. Moga-moga selamat, èngghi. Hadir hari ini juga Kiai Haji Alawi Alwi, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Kiai Haji Alawi Sofwan, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Kiai Ridwan Fakih, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama sè samè molja. Segenap jajaran panitia sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Bapak Kalèbun atau yang mewakili, hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah, è sorè mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi dâri Beringin Rak-Karak Bendebesa bisa menyapa masyarakat Somor Langgar, èngghi. Di sana Tambak Tèmor, èngghi. Kabupaten Sampang. Saporana kaulâ mon atanya, karena memang sepanjang kaulâ odi' buru mangkèn dâpa' ka'dinto. 27 taon kaulâ paju apidato, tapè buru mangkèn paju ka ka'dinto. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ. Paling tidak ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong neng sowarghâna Allah. Ngèrèng adu'a dhimèn asareng, seperti doa yang biasa dibaca oleh Baginda Rasulullah. Ketika memasuki bulan Rajab, Kanjeng Nabi selalu berdoa. Du'ana Kanjeng Nabi nèka, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Roma." Kalau saya terjemahkan, Allahumma, adhu Ghustè, barik lana, moghâ-moghâ ajunan aparènga barokah Ghustè, lana dâ' bhâdhân kaulâ, fi Rajaba, è bulân Rajab. Alhamdulillah, mangkèn maso' bulân Rajab. Ampon lèkoran, ampon tangghâl 21 napa 22 mangkèn. Alhamdulillah, ghi' maso' Rajab. Tapè Kanjeng Nabi tidak memohon keberkahan hanya di bulan Rajab. Beliau melanjutkan doanya, "Wa Sya'ban, ay wa barik lana fi Sya'ban." Totta'èn barokah jhughân abdhi dhâlem Ghustè neng è bulân Sya'ban, can Madhurâna bulân Rab. "Wa ballighna Ramadan," padâpa'aghi omor abdhi dhâlem Ghustè, palanjhângaghi omor abdhi dhâlem Ghustè, lanjhâng omor dâpa' bulân Roma. Ngèrèng sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ akan mendapatkan barokah. Barokah tanèna, barokah dhâghângnga, barokah kalowarghâna, kalabân ngaholèn para bhuju' sè bâdâ neng ka'dinto. Amin ya rabbal. Torè noro' bunte' ghulâ, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Èlaguaghina bân ghulâ èngghi santai bisa sembingin ngangin nèka. Kan pernyaman nèka ngghi. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadana. Bisa, ghi? Ngèrèng sareng. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Roma. Kanjeng Nabi selalu nyo'on barokah. Nyaris tidak pernah saya temukan doa Nabi nèka, non, "Ya Allah, pasoghiyaghi abdhi dhâlem, Ghustè." Ghulâ ta' pernah nemmo du'ana Kanjeng Nabi mènta soghi nèka. "Ya Allah, patèngghiyaghi pangkat jabatan abdhina, Ghustè." Tadâ', la. Kanjeng Nabi hadir ka walima'an perkawinan, doa Nabi selalu, "Barakallahu lak wa baraka alaik." Selalu memohonkan keberkahan. Maso' Rejjeb sè pènta barokah polè. Maso' Sya'ban sè pènta barokah polè. Bahkan dia minta panjang umur karena Ramadan itu tempatnya keberkahan-keberkahan dari Allah. Rahasia napa-napa sih dia? Mala ghulâ nemmo nèka du'ana Kanjeng Nabi yang dipakai oleh diri pribadi sendiri. Sareng Kanjeng Nabi nèka du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya, du'ana Kanjeng Nabi, Nabi pribadi. "Ya Allah, paodi'aghi abdhi dhâlem, Ghustè, dhâlem kabâdâ'ân miskin. Wa amitni miskinan, pamatèyaghi abdhi dhâlem, Ghustè, dalam kabâdâ'ân miskin. Wahsyurni fi zumratil masakin, bân papolong abdhi dhâlem paghi', Ghustè, beserta mereka-mereka yang miskin." Nèka du'ana Kanjeng. Nèka sè ta' patè èangghuy bân ommat. Bân pernah du'a dhâr miskin, pernah? Dâ', dâ', dâ'. Anapa, Kèyaè? Karena Kanjeng Nabi mon adu'aaghi ommaddhâ ta' miskin. "Allahumma ja'al ummati kafafa." Ya Allah, jadikan umatku kafafa, sedang-sedang saja. Mon Kanjeng Nabi makè miskin, Pak, anteng ta' ghunjek kaimanna. Tapè mon ommaddhâ ta' èdu'aaghi miskin, kafafa, kop-cokop, sedang-sedang. Ta' kèng miskin ghâllu, iyâ ta' ghi-soghi ghâllu. Iyâ bhender, Pak, enga' rèya-rèya. Kenapa? Kadal faqru ayyakuna kufran. Kalau orang terlalu fakir, dekat kepada kekafiran mereka. Karena sibuk nyarè ngakan bân arè, dhâng-kadhâng loppaè ibâdâna ka Ghustè Allah. Ghi-soghi ghâllu bahaya kèya. Arapa? Ta' tanto rèng soghi rèya lambâ'. Bhender, bhender. Ta' tanto, karna soghi bân malarat rèya padâ ujian dâri Allah. Padâ ujian dâri Allah. Bân parlo èkonèngè, Bapak Ibu, ternyata yang membuat orang bahagia itu bukan karena harta. Harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Arè dhâng-kadhâng, Pak, jhân soghi, jhân rajâ cobâna dâri Ghustè Allah. Ghi' malarat rokon. Soghi sakonè' tokar malolo, bâdâ napa bhunten? Ghi' malarat rokon, soghi apèsa, Pak, bâdâ? Bânnya', Pak. Jhâ' ghi' malarat dhâng-kadhâng cè' kompak. Mocèk sambel acan ghun pèra'. Jhuko'an ghun pèra' tahu tempe, yu. Ghângan sè bâdâna bân kerupuk, demi Allah, nikmat. Kenapa? Karena saling ngala ngakan. Kakan bâ'na lalè', yâ. Enjâ', Ka', ayo kedua bhâi la. La, la bâ'na ko' kennyang. Dan sè binè', enjâ' ko', bâ'na bhâi. Saling ngala, timbul rasa cinta. Bâdâ napa bhunten? Terkadang satu piring berdua èparèngè keberkahan oleh Allah. Dhâng-kadhâng sala soghi sakonè' la aobâ. Sè biyasana lakè binè ngakan apolong, satèya la ta' patè pernah sè lakè. Dâmma, makannya sudah di restoran. Makannya sudah di kafe, sè binè dhâng-kadhâng tè'-dântè'an, Ka', bisa èantos napa enten biyân, Ka', ngakan. Dhâng-kadhâng cellep polana. Arapa? La soghi la andi' mobil ka man-dâ'emman. Pelengen ta' pelengen? Dhâng-kadhâng sè lakè dâteng ka bengkona ghun pèra' acarèta. "Lè', bâdâ bakso nyaman è Sampang, Lè'." Bâh, ma' tao, Ka'? Mellè, Ka'? Yâ, acarèta mon ta' mellè. Mondu', Ka'? Enjâ', pèko. Ma' acarèta mon ta' mondu'. Yâ, dânna', Lè', bâdâ bâuna ghi' tang colo' yâ sakonè'. Pas ghun pèra' anganga, hah, padâ iyâ ghun pèra'. La mon bâdâ lakè nga' rèya, la molaè korang kasih sayangnya. Ghi napa bhunten? La molaè ngangghuy kacamata. Jhâ' ri'-bâri'na nyapa malolo ka tatangghâ ajhâlân ghi' andi' sepeda engkol. Sala andi' mobil, pas kacamata celleng la ta' patè nyapa. Arapa? Iyâ petteng rowa alam. Ta' patè kennalè orèng di sekitar. Ghi napa bhunten? Mangkana dâ' remma abâ' dhâr èparèngana soghi dhâr baroka'a, malarat dhâr baroka'a, sedang-sedang saja dhâr baroka'a, karena semua ini ujian, moghâ-moghâ abâ' anteng kowat, kaangghuy abâ' salamet odi' è dhunnya kantos ka akhèr. Terro barokah odi', Pak, Bu, ghi? Mon terro barokah odi' torè, parajâ sokkor ka Ghustè Allah. Parajâ sokkor. Èsabâ'â neng-kennengngan dimma bhâi bân Ghustè Allah, ayo tarèma. Èpasoghi, alhamdulillah. Èpamalarat, alhamdulillah. Dheng-seddheng, alhamdulillah. Kenapa? Karena semua ini adalah ujian dari Allah. Dhâr mampowa, neng kennengngan dimma bhâi abâ'. Torè adu'a ka Allah. Lamon terro mampowa, èsabâ' neng dimma bhâi, ghi kodhu rajâ sokkor ghânèka. Apa yang ada, terima saja. Alhamdulillah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ghulâ bân biyân dhâddhi manossa kan la ontong. Ghulâ bân biyân manossa kan? Ah, ma' bâdâ sè ta' nyaot. Ma' sial, kok teppa' kabhâr, yâ. Ghulâ bân biyân manossa kan? Payakin, Pak, èngghi kè abdhina manossa. Anda makhluk yang terbaik. Manossa rè makhluk sè bhâghus. Kan mon tanya'aghi manossa, alhamdulillah kok manossa. Alhamdulillah. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia paling bhâghus makhluk, iyâ manossa. Alhamdulillah. Karna ontong kaulâ bân panjhennengngan ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan. Karna ontong kaulâ bân panjhennengngan ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng. Karna ontong abâ' ta' èpadhâddhi kaddhâl. Karna ontong abâ' ta' èpadhâddhi kocèng, bèbèk, ta' èpadhâddhi embi', ta' èpadhâddhi sapè. Alhamdulillah. Lah, karna abâ' dhâddhi manossa rè molja, dâ' remma carana pertahankan kemuliaan kita sebagai manusia. Can sampèyan, Mas. Manossa la molja, pertahankan. Pa' la manossa, iyâ manossa sakalè, jhâ' bân-maghâbân. Paham, ghi? Mon embi' sapè lakona ngakan. Alèrpo' pas akemmè, ajhâlattong, ghi napa bhunten? Tèdung polè, mella' ngakan polè, ghi napa bhunten? Lalu apa bedanya manusia tatkala mereka sudah mengabaikan syariat? Dia sudah tidak melaksanakan sholat, la ta' azakat, la ta' apasa, mella', lako malolo lako. Ka tegghâl, ka sabâ, mè' bâdâ asebbhu'. Nyarè ngakan malolo. Iyâ namen kèya kacang, jhâghung apa. Tapè ghâmma' kaangghuy apa? Nyarè pakan. Lako ghu akemmè, akopadhâng, tèdung, mella'. Iyâ, nyarè pakan polè. Apa bhidhâna bân sapè? Ulaika kal an'am, mereka persis seperti hewan. Kenapa? Karena manusia mulia karena ibadahnya kepada Allah Subhanahu. Ayo pertahanaghi manusia, Mas. Mon ebbhu' tupai, ca'na kanto kan? Napa? Bu, ghi. Mon ebbhu' ngakan nyèyor neng è tegghâl, bâdâ ebbhu' nèka apamit ka sè andi' nyèyor. Bâdâ ebbhu' apamit ka sè andi' nyèyor. Apa bhidhâna manossa? Mon ngala' nyèyor pas ta' apamit ka sè andi', sara'an manossa, Pa'. Mon ebbhu' sè èkèskès palèng neng du'ân. Bhullong, Mas, arebbhu', ro. Tapè mon manossa sè andi' perilaku ebbhu', Pa', bâbâ tekka ebbhu'. Arè dhâng-kadhâng pas du-tondun sè èlang. Kadhâ' emma, yâ èpèkol, ro. Lebih cerdas manossa, ghi napa bhunten? Lah, mangkana dâ' remma mon manossa rèya terro ghâghâ'â, ayo, cèthak rè ghâbây sojud ka Ghustè Allah. Èberri' otak bân Allah bârâmpa mon mellè. Memory card HP Samsung yang Bapak Ibu beli, yang itu ratusan giga, ratusan èbu mellè memori ghi, Pak. Tapè ghânèka mon èghâmpè a-download data, a-download YouTube, èssè'èn foto, rekaman, dhâggi' overload itu. Penuh, lemmut pas HP, cekka', Pak. Aro berarti ta' mampu nampung data. Otak empiyan sejak tercipta lahir sampè' omor 50, 60, pagghun, Pak, memorinya ghâghâ, Pak. Enga' ka kanca ghi' ngodâ, ghi napa bhunten? Sè satarètanan, bâh, ghi, ghi. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Lècèn. Oh, ta' ka ghulâ bân biyân ghi' enga' ka katarètan, ghi? Padahal omor 60, berarti 60 taon la èongghuy otak, rè. Jangankan ghun pèra' bâdâ neng è Madhurâ, Pak. La bâdâ è Bandung, bâdâ è Malaysia, luar negeri sekalipun, otak rè ghi' enga' jhâ' mon rowa tarètan engko'. Bhender apa bhunten? Dhâddhi èstona otak sampèyan jauh lebih dahsyat, lebih ghâghâ daripada memori card Samsung dan HP ciptaan manusia yang dikatakan teknologi itu. Jauh bhâghusân dhin Ghustè Allah. Kèng abâ' dhâng-kadhâng loppa ka bâgiyân. Mangkana mon abâ' terro ghâghâ, dâ' cèthak sè ghâghâ, sè cerdas rè, ghibâ sojud ka Ghustè Allah. Sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah. Èberri' mata bân Pangèran, bârâmpa mon mellè rè? Ghânèka lahèr cè' pon bâdâ mata, jiyâ, ghi napa bhunten? Kanca ghulâ nèka ri'-bâri'ân kecelakaan 3 tahun yang lalu. Orèng soghi rèya. Akhirnya pecah kornea matanya karena kena serpihan kaca. Orèng towana ta' tarèma, Pak, karena soghi rèya. Dâ' remma matè sè bisa abâli polè. Entar ka 17 naghârâ, tèghâr, Pak. Nyarè kornea mata, pencangkokan mata. Ta' nemmo. Dhâddhi mata ghulâ bân sampèyan nèka, mon ghi' bârâs, jâgâ. Sakalè rusak, tadâ' ghântèna jiyâ, Pak. Sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata. Ngaghâli, ghi? Mangkèn man kèya manè. Bâdâ neng Singapura ri'-bâri'ân cocok. Tapè bânnè mata ghâbâyna dokter, orèng matè sè kecelakaan dan matanya didonorkan ka rumah sakit. Lah ghânèka cocok, akhèrra ètelpon ka kassa', pas èbhu'en sè ta' setuju. Èbhu'en ana' sè rosak matana kanca ghulâ nèka. Ampon, Pak Dokter, jhâ' pasang. Nèka kan matana orèng kèya nèka, kèng kecelakaan matè. Mon pas matè kènè' èbâghi ka ana' ghulâ, iyâ mon rida sè matè rèya. Bhâi, Bu. Ampon, enga' napa paghi' pas? Mon pas sè matè takebbhuk bân ana' ghulâ paghi', pas tatemmo neng akhèrat, pas takerjhât sè matè. Dhu, ya Allah, ma' tang matè angghuy bân bhâi. Pas salèng tabâng kèra matè, ghi. Dâ' remma. Akhèrra burung, Pak. Tapè rèng towana ghi' ngoca', "Kor la bâdâ, ada orang yang ridho, ada orang yang rela mendonorkan matanya kaangghuy ana'na sè ta' andi' mata ghânèka, sè rosak. Kor jhâ' la bâdâ sè ridho, dia sumpah demi Allah, satu kornea mata akan saya tebus 10 miliar." Larang ta' larang mata? Mata nèka sè èberri' Pangèran, nèka sèttong ètebbhus 10 miliar. Larang ta' larang? Mon du'ân bârâmpa? Kèng abâ' dhâng-kadhâng tadâ' sokkorra ka Allah. Buktèna apa? 24 jam saarè samalem. Lalu saya tanya, sebagai bentuk syukur kita kepada Allah, mata rèya ngajhi Qur'an bâdâ 9 jam bân arè? Nya'-tanya'aghi dhibi' ka abâ' dhibi', yâ. Èghibâ ka dâ'emma bhâi, Pak, mata rèya. Èghibâ ka tegghâl bârâmpa jam, èghibâ ka pasar bârâmpa jam, èghibâ tèdung bârâmpa jam. Maso' pada pertanyaan, mon ngajhi Qur'an bârâmpa jam? Coma bâdâ pertanyaan nga' ghânèka è Qur'an, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Seluruh nikmat yang Aku berikan, wallah akan ditanyakan kelak di akhirat, termasuk mata jiyâ ghâbây apa polè. Jhâ' ngajhi Qur'an dhâng-kadhâng satengnga jam abâ' rèya nyapcap aèng mata, bânnè karna hoso', katondhu. Ma' mon dhâng-kadhâng ngabâs iyu mandi è somor è songay. Pas 4 jam ko'-roko'an. Ya Allah, sip rè, sip. Jhân malaèkat ncola ka matè bâgi. Jhâ' bâk mello. Èberri' colo', lèsan. Komposisinya ada bibir, ada lidah, ada gigi. Apa syukur kita kepada Allah? Sampèyan èberri' bibir, jiyâ. Kènè', kamma kènè', kènè' penentu kenikmatan dan ketampanan kecantikan seseorang dari bibir. Makènè' kènè', bayangkan sampèyan mon lahir pas ta' andi' bibir, coba pikir. Jhâ' orèng dhengngir sakonè' la ta' lebur. Apa polè pas ghemmet bibir. Aroko' dâri kamma sampèyan. Èpanalpè' ka ghighi dhi. Yâ ta' kèra ngabbhul, yâ. Kèng dhâng-kadhâng orèng nèka lalai, ta', adhu, bibir nga' sè tadâ' ghunana. Nè'-binè' dhâng-kadhâng atanya ka sè lakè', "Kak, kenapa dulu kau persunting aku, Kak? Kenapa dulu kau kawini aku? Jujur loh, Kak. Kamu seneng apanya sih sama aku, Kak?" Apa can sè lakè'? "Bibirmu, Dek, bibirmu." La jhâncong-mococcong sè binè' ka sè lakè'. Bibir jiyâ makènè'-kènè' penentu kecantikan. Makanya pertanyaannya, mon abâ' èberri' bibir bân Allah, berapa lama kita baca sholawat kepada Rasulullah setiap hari? Mon abâ' èberri' lèsan bân Allah, berapa lama kita baca Al-Qur'an setiap hari? Jhâ' ghun pèra' aghâbây afitnah, membicarakan kejelekan orang lain, lèsan rè ayo kèbâ dzikir ka Ghustè Allah. Kenapa? karena mulutmu ada pertanggungjawabannya kelak di akhir. Pak, Bu, andi' jhilâ. Sapa sè aghâbây jhilâ? Ada ribuan rasa. Jhilâ, ya, sè andi' rasa. Empèyan onèng ka bakso, kan karena jhilâ, bhender? Empèyan onèng ka rojhâk, kan karena jhilâ, bhender? Coba empèyan mellè bakso, Bu, jhâ' sabâ' ka jhilâ, coba. Mèna sabâ' è dâina. Coba, bhender rasa, Bu. Ah, berri' bhâbâng, bâh, bun-embunanna. Berri' kecap, saosèn ghi'-bughi kabbhi jârèya. Nah, èbujellè jârèya bi' cabbhi kowaèn, Pak. Kèra-kèra bentuk bakso napa enten? Ada. Sè tao karassa jhilâ. Dinah makè la padam listrik. Matè lampu la petteng. Ah, berri' mènoman, Ka', ènom, Ka'. Apa, Lè'? Ènom la, jhâ' bânnya' carèta. Makè teng-petteng, lidah punya kecerdasan. Ghân nyeddhing ka jhilâ tegghes ngoca', "Ya Allah, kopi rè." Ètemmo makè teng-petteng. Ya' polè ènom, huh, kurang ajar. Nyagghâs bâgi kaangghuy na'-kana'. Ya, kakan. Apa, Di'? Ghi' mondhuk kaulâ bân Mbah Kholil dhimèn neng Nurul Jadid. Mbah ghulâ Mbah Kholil nèka, ghulâ sè pangoca' Mbah ghi' molè ghi' neng pondhuk. Musleh Adnan ghi' alè' kellas ghulâ ghi' ya padâ ghi'. Ghi' ngoca' Mbah ka Mbah Kholil nèka. Enga' Lè', è duwâ'. Hadir jiyâ, bân, mon langghâr jiyâ. Èngghi, siap. Kor sareng ajunan, jâ', iyâ, siap. Èlang dua mungkin sebu. Jâ' bâk helap kacamata malolo bân ghulâ sebu. Para hadir, para rabu. La, mon èberri' lèsan dâ' remma carana, parajâ sokkora ka Allah. Mangkana bu-èbu, mon terro enga' bhuju' dinna' rèya. Madhurâ, masyaallah. Bânnè maèn, biyan è ka'dinto nèka bânnya' katoronan-katoronan bânto ampar. Orèng Jhâbâ ka Mandhâman la dâpa' ka dâna', èngghi napa bhunten? Karena karomahnya beliau, loh. Tidak lagi dari Bangkalan, ada siapa kiai? Ada Kiai Mat Khalil Al-Bangkalani. Juga di Pamekasan, masya Allah, bhuju' rè bânnya' ongghu sampè' ka Sumenep. Dari bhuju' Abdurrahman Pinter Saud sampè' ka Rattoro. Lengkap dengan wali-walinya Allah yang karomah. Mestè sampèyan anteng tennang pon neng Madhurâ, èngghi napa bhunten? Tidak hanya orang Maduranya, tapi bisa menelurkan ulama-ulama besar di pulau-pulau lain, itu dari keturunan-keturunan masyarakat Madura. Masya Allah. Jhâbâ ghulâ nèka. Dhu Kè As'ad dâri ka'emma. Dhu Kè Hasan Seppo Genggong dâri ka'emma. Dhu Kè Hamid Pasuruan dâri ka'emma. Semua, Pak, dari Madura. Èngghi napa bhunten? Sampai bisa mengislam tanah Jawa. Nèka karena sebaran karamat bhuju' ghulâ bân biyan. Tantona, Pak, ta' her-dher, tarakat bân riyadhona ka Ghustè Allah. Dia adalah orang yang istiqomah, pateng. Istiqomah, la tahzan innallaha ma'ana. Abâbât tana dinna' ta' ghun pèra' manusianya yang ditaklukkan, tapi termasuk gaib dan makhluk jin-jinnya ditaklukkan, Pak. Karena apa? Riyadhah istiqomahnya beliau, zikirnya, bacaan Qur'annya, sholawatnya, dan hizibnya. Sampè' andi' bâbâdhân nga' rèya, yâ. Mangkana ghulâ cè' sennengnga Madhurâ bisa mempertahankan karomahnya ini lewat apa? Holan neng man-ka'dimman. Berarti ghi' enga' ka bângazâb. Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Sapa orèng sè bhâghus ka bângaseppona, empèyan bhâkal èkaènga'è kèya bân to-potona bhâi. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Mangkana bu-èbu malè abâ' rèya ta' patè jhâu bân bângaseppo, dan nèndhâ manakib beliau itu. Ma' bisa rè, Pa'. Mandhi pangocapa, ma' bisa, yâ. Pas èparèngè mandhi du'ana, jangankan beliau teppa'na hidup, sèdhâna, Pa', ghi' keramat, Pa'. Ghi' bisa èpènta'è tolong, sèdhâna rèya. Ghi napa bhunten? Bis-bisan ka dâ' enna'. Enjâ' rèya ta' patè entar ka sè odi'. Langsung ka makom beliau. Kenapa? Terbukti, Pak. Ghulâ anapa ma' endâ'? Èonjhâng Mbah Kholil nèka ri'-bâri'na. Ghulâ pernah sompek ri'-bâri'na. È Bringin nèka ghulâ ngala' somor bor nèka dâ' sakalè. Semuanya batu-batu. Dhâddhi ngebbor teppa' ka bâto, ngebbor teppa' ka bâto. Sè la bâdâ dâlem kalowar angèn. Ta' kalowar aèng. Mator ka Mbah Kholil, Mbah Kholil, torèna ghulâ mènta tolong. Mènta ka bhuju' bângaseppo panjhennengngan sè mandhi ka'emma. Ghulâ andi' obâng nèka. Èsadhâkaaghin ka masjid nèka, èsadhâkaaghin ka pesantren nèka. Ghulâ niyat ghumma, mènta du'a. Karna tokang ngebbor molèya compo'. Sobung ghi' teppa' ka bâto malolo ka'dinto èko. Togghâr sarè bârâmpa hektar rè. Masa' ra bâto malolo dinna'. Èghunjhing sepèda, lènga' ghulâ bân Mbah Kholil. Ayo, roko'. Mator, yâ. Arè abâ' sè ollè jazaan shalawat nariyah. Langsung dâri Rasulullah rèya. Èbâghi ka jazaa ka Kè Kholil As'ad Situbanda, èbâghi ka Kè Miftah Situbanda, sampè' bisa menjadi bumi shalawat. Iyâ rèya astana maqama. Mintalah. Bâdâ Syekh Bhuju' Alawi, Bhuju' Jhânggu'. Hah? Du'ain kèya rèya, nèng obân dinna' yâ. Mator la dhibi'. Wah, dinna' sèngghâ, Pak. Mator dâ' remma can bâri', mon boran la mènta la boran. Pas èdina ghulâ. Demi Allah èdina. Ètegghu' bân ghulâ paèsna, ghulâ ta' ngajhi bit-abit ghâllu. Mon panjhennengngan jhât wali, jhârè patembus lemboran nèng Bringin, molè, wah, ghulâ. Ta' dâpa' ka dâlem, ka Kholil polè ghulâ, ka Nungsarè polè, tokang ngebbor nèng ngebbel. Kè. Burdhu' tanana kèya, bâ, kowa, kas. Burdhu' dâ' remma, can bânnya' bâton, bhunten, kè. Èsabâ' nèka ta' osa mesin, pon. Srat, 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 srat. Hanya 2 jam, 40 pipa maso', Pak. Bâdâ remma satèya. Odi' nèka, coba video, video. Mator nyabis polè, ka. Nambâ pèssè polè, ka. Bâdâ apa, Lè'? Nèka la. Aèng nèka ghâghâ ongghu, bâdâ ongghu mangkèn. Alhamdulillah. Itu li ngajhi polè, ka, Lè'. Arèya, Pak, luar biasa, ghâbây akretek nga' nèka. Tekka hajat. Alhamdulillah. Dhâddhi abâ' rè mola semma' ka rèng-orèng la ghâghâ, makè abâ' ta' mandhi. Iyâ semma' bhâi bân para ulama sè mandhi ka Ghustè Allah. Karna tawassulan nèka penting. Dhâddhi padâna abâ' ngontak adu'a, dâ' remma mon terro tarèma'a. Cara-carana adu'a mon terro katarèma'a dâ' remma. Iyâ sinyal kodhu jelas, Pak. Jhâ' endâr ngontak mon ghi' dâ' sinyal. Ngaghâli, ghi? Padâna biyân abhânta bân ghulâ mon sinyal ghi' tadâ', jhâ' lo-halowan. Bânnè kèng ghulâ nolak, jhâ' ghi' ta' dâpa' sowarana biyân ghulâ. La dâ' remma kaangghuy nèngghiyaghi sinyal. Ghi ghânèka ka Kanjeng Nabi kadâ' tawassulna. Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, bergetarlah aras, terbuka hijab. Sè nomer 2, para wali-wali Allah. Sebbhut jiyâ. Dâri bhuju'-bhuju' Bâto Ampèr sè katoronan rèya. Dâri para wali-wali Allah, dâri Bhângkalan, sebbhut. Kenapa? Karena akan meninggikan sinyal. Bângaseppona kèya sebbhut buru, Pak, ila hadratin Nabi. Dhâddhi mon sinyal ghi' tadâ', jhâ' endâr Al-Fatihah, Pak. Sinyal pajelas kadâ'. Sè nomer 2, makè sinyal la ghâghâ, mon tadâ' pulsana, iyâ ta' bisa kèya, Pak. Sinyal tèngghi kèng pulsa tadâ'. Iyâ ta' bisa. Apa pulsa jiyâ? Iyâ solat sè lèma bâkto, SN kadâ'. Subuh pa' raka'at. Ji pulsana, ji. Subuh du raka'at, Zohor pa' raka'at, Asar pa' raka'at, selalu diisi jiyâ, pulsa jiyâ, sinyal ila hadratin Nabi Mustafa bân para wali, buru mènta du'a. Dâ' remma, "Ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi." Pabânnya' sampèyan mènta ka Allah, Allah senneng dan pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu. Kan ngaholèn mangkèn nèka, kan ngaholèn mangkèn nèka pon sinyal, manèngghiyâ sinyal, di. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan kabbhi terro èpasalamet dâri virus corona, dâri gempa tektonik, dâri longsoran tanah, angin puting beliung, mènta ka Ghustè Allah. Dhâddhi bâdâna virus corona rè bânnè jhân tako' ka panyakèt. Sè bhendher jhân tako' ka Ghustè Allah. Sè aberri' panyakèt, Allah. Sè mabârâs ghulâ bân biyân, Allah. Ayakin torè nèka. Bânnè tako' ka corona. Coba ghulâ tanya, sebelum ada virus corona, bâdâ rèng matè napa bhunten? Satèya bânnya' rèng matè. Ma' buru satèya, mon kantos, wo, sobung mon kantos, Pak. Ghulâ kan senneng konjhângan ka Madhurâ, tadâ' sè gagal. Adhu, mon è Jhâbâ mangkèn. Saarè ghulâ la lèma' onjhângan, empa' sè gagal, ta' dapat izin kerumunan. Capo' ka Madhurâ, sobung ghi corona bhâi. Buktèna iyâ, dâ' sè maskeran kabbhi. Bu, dâ' sè ngangghuy masker. Bi'-dhibi'ân ghellâ' ngangghuy masker. Karna dhin biyân èbukka', èbukka' ghi bân ghellâ'. Artèna apa? Lah, kalau sudah itu diabaikan, ayo du'a ka Ghustè Allah. Ad-du'a silahul mu'minun. Doa itu adalah merupakan senjata bagi orang mukmin. Payakin, sè masalamet abâ' Allah. Bupati Situbondo meninggal karena Covid. Wakil Bupati Probolinggo meninggal karena Covid. Wakil Bupati Pamekasan isunya meninggal karena Covid. Korang apa mon pejabat, mara? Bupati, masker demi Allah lebih bagus bân masker sampèyan. Satpol PP-na bânnya', bân arè mèja semprot sanitizer. Bersè, andi' dokter pribadi, jhâ' ghi' ècapo' rèya. Èngghi napa bhunten? Sampèyan sè nyata-nyata ta' patè bersè, masker haram ta' patè sassa. Nyo'on rebbhâ ka bârâ' ka tèmor, tèghâr dâpa' ka colo', rebbhâ dhâng-adhâng. Jhâ' bârâs rèya sampèyan. Artèna apa? Payakin ka Ghustè Allah. Payakin ka Ghustè Allah. Lèbât hol mangkèn nèka torè. Mangkana bu-èbhu mon terro andi' ana' sè barokah, mon ngemban ana' pabânnya' maca sholawat. Bu, mon ngemban ana' ghâruwa, "Ya Rasulullah, salamun alaik." Panyaman sè bisa kosot dhâddhi ana'. Na' terdâpa' ka Mekka lagi, bâ'na. Iyâ. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Nyapcap aèng mata, deras mengalir, nanjur aèng mata èbhu acerrèng ka ana'na. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekka Madinah, Na'. Lo-malolo èbhu, Na', sè ta' dâpa' Mekka Madinah. Èbâca'è shalawat ana'. Pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Jhâ' nyanyi sè ta' ghenna. Memori ana' pekka. Kan mon lahir soro adanin. Kenapa? Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Ya, iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan, "Allah Maha Besar, Allah Maha Besar." Kenapa? Nilai iman dan tauhid yang ditanamkan ke anak tadi. Memorinya peka. Mangka jhâ' nyanyian bân sarobât. Tegghu' ana' bân èbhu. Haredang, haredang, haredang. Pahalonca' apa? Panas, panas, panas. Ara' sakè' mola ngarè. Dan apa bânnya' maca sholawat. Som-osom panyakèt, abâ' ta' patè tennang. Shalawat tibbul qulub baca, tegghu' ana', baca shalawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa. Terus, wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. gitu loh, kalau pegang anak, jangan nyanyi sè laèn. Shalawat Nariyah tabâca. Mon terro ampèyan andi' ana' alèm pènter, bâca 4444. Sabellunna polong bân binè. Bâgi bân ghulâ ka santrè. Bânnya' sè entara ka ghulâ tè santrè. Duh, ya Allah. Mènabi tèghâr maca 4400, Kè, tèghâr matè polè abdhina sè polong bân binè. Wah. Trakatè kaadâ', bâca kaadâ', salamarè polong bân binè. Niat akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Ya, iyâ, Bu. Tapè mon sè cerdas, ghâmpang, yu. Mon terro sè cerdas nèka, kor pon padâ akarep, sè nèka lho. Sè lakè' cecce' terrona, sè binè' cecce' terrona. Ghânèka teori medis ghânèka, teori kedokteran. Èkala-kalèn dâ' iyâ, sè ta' patè kencèngnga tarakat, deh. Dhâddhi mon sè lakè' cè' terrona, sè binè' cè' terrona, segera lakukan. Kenapa? Akan punya anak indikasinya tiga. Cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Ghânèka ollèna sè akarep ghânèka. Sè cerdas, lho. Hindarèn mon ta' patè akarep. Kan kadhâng-kadhâng ta' abhâreng karep, Lè'. Sè lakè' cè' terrona dhâng-adhâng, sè binè' cè' payan. Lè', dâremma, Lè', capè' ko', Ka'. Jhâ' rangka'è polè, pon, mara la sakejjhâ' bhâi. Lha, ro, mon sapaksa dâ' iyâ, ro, lo'-lo'an, ro. Otabâ sè binè' sè cè' anapsona. Sè lakè' ghi' aghentang ro yamper. Sè ghi' bhuru nebbhâng jhâtè, ghi' bhuru entar ka tegghâl, ghi' paya. Pahit. Èentarè bân sè binè'. Pèding-duding tepana ghentang, bârâmpa arè bân pamaloppa kangko. Sè katoju' sè lakè' lewat tuwatan sè lakè', ya Allah. Palang, palang, potong, potong, mangkana, Pak. Lah, jadi mon dhâddhi ana' biyasana war-kalowarna lènglang ana'na, Pak. Ya, bhender ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor dhâggi'. Apa polè padâ ta' akarep? Ollèna ta' nemmo lako, ro. Ojhân molaè bu-sebbu, jhâ'. Entar ka tegghâl lesso, entar ka pasar lesso. Ma' nemmo binè, bân. Tang-ghentangan neng è dâpor. Pèh ghu-ghângghu. Bânnè ollèna terro, ollèna ta' nemmo lako. Lah, jadi mon dhâddhi ana', biyasana war-kalowarna du-katondhuwân. È pas sakola, ajhâilèn è bangku, Pak. Ya, sabâ' ka masjid, malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèddhâ malolo, arè jhât ollè jhât ta' manjhât berarti bapa'. Mangkana mon terro sè hebat dâ' remma, bu-èbu adhândhân, ghi. Yu, paraddhin bân mon bâdâ sè lakè'. Bibir ghi pamèra, lipstik angghuy, sèngko' sè lakè' takerjhât dâtengnga lakro, ngabâs bibir sè binè'. Ya Allah, ada buah naga di hadapanku. Mula bibir koca' buah naga, kenapa ra èkombi' abâ' sè? Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè, dâpor, Ka'. Mara kalowar, Lè', ko' buru alako. Ya, ta' mara jhâ' ngocèk sambel ghi. Bâ'na ra kadâ' enna'. Sè lakè' soro ka dâpor. Sè la èntarè bân sè lakè', "Ya Allah, mènga' Bu Tomang bibir, Lè'." Sapa sè ngejjhu Bu Tomang? Mangkana bu-èbu paraddhin, mon terro andi' ana' sè cerdas, ghi. Bhâdhân jiyâ paro'om, pan-apan sè kèra-kèra èciom bân sè lakè', parfumin, yu. Kenapa? Agar suami tidak kecewa. Kan rèng binè' mestè èciom. Bhender napa bhunten? Rèng binè' mestè èghellu' pastè bân sè lakè'. Mangkana karakter suami pahami, Bu, mon terro andi' ana' cerdas. Kan rèng lakè' karakterra ta' padâ. Bâdâ sè senneng ka lè'èr. Bân arè ciom lè'èr sè binè'. Tèghâr nongngep ka bhângkur sè binè'. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Carana, iyâ lè'èrra semprot ka parfum. Ngaghâli, ghi? Bâdâ sè tadâ' ka lè'èr, ka lakè. Nyorsor ka kalèncapna malolo bân. Bâgi nga' wong-ghuwong, ro, yâ. Iyâ, kalèncapna semprot ka parfum. Pokokna pahami. Mon sè ta' paham, dâ' remma, iyâ semprot ka binèna, yu. Apa sè kèra èciom semprot, malè senneng. Monteng, semprot. Rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas, pas. Dhâddhi mesti dâi bân sè monteng dhâggi'. Kosot-kosot monteng, ya Allah, ma' jhân lempo bânnè. Nyaot sè binè', "Bânnè, Ka', monteng jiyâ tabâlik bân la ghellâ'." Apa? Nyongsang kok, ya, nyongsang la ghellâ', apa? Lah, mon pas ro'om, insyaallah, mon padâ semangat, ana' bhâkal, tapè mon urusan alèm, pènter, dâ' remma carana, bitta'allum, tetep prosesnya belajar. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Dâlem carana, iyâ, ajhâr, yu. Ajhâr, ghi. Ana' ghi sabâ' ka pesantren. Sè wajib ngajhâri ana' sapa? Iyâ, pa' embu'en. Bânnè kèyaè sè wajib. Tong-ontong empèyan, mon empèyan ta' sempat morok, pas bâdâ pesantren, ghi' narèma ana' empèyan. Alhamdulillah. Kecca'an dhibi' empèyan sè aghâbây empèyan. Sè nyaman empèyan. Masalah macerna sè bâgi ka kèyaè, coba kèra-kèra. Tèghâr bhiru kèyaè morok. Ollè 6 taon sè la cerdas, èkonè'è sè cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Iyâ ta' rè-marè lakon kèyaè, kan punya kèyaè matè rombongan sè tèngal. Kè Sattar yâ la sèdhâ. Kè Hasan Huda yâ la sèdhâ. Sè laèn yâ lengngen-pelengngen. Arapa? Èberri' lo'-berri'an malolo. Coba nèndhâ nga' kèyaè seppo. Ghi' masa bâdâna Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, ghi' masa bâdâna Kè Hamid nèka Tabata, ghi' masa bânnya' ju'-bhuju' ghulâ bân empèyan nèka. Kè As'ad Samsul Arifin, bâdâ Kè Hasan Seppo Genggong, ya Allah. È masa rowa, Pa', doktrinna rèng towa rè mapan ka ana'. Dâ' remma can rèng towa, "Na', mondhuk, Na', cari barokah, Na', è pesantren." Ghi napa bhunten? Bânnè nyarè cerdas, nyarè baro-, Hènga', Na', jhâ' alabânan ka ghuru, Na'. Hènga', Na', yâ, jhâ' ler-meller. Hènga', Na', jhâ' nyakè'è atè ghuru. Ta'zim, Na', èsoro apa bhâi bhândhâ. Arapa? Sakonè' èlmo, Na', tapè barokah manfaat. Insyaallah nyaman odi' bân rèng towa. Sè ètitipaghi bân rèng towana apa? Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Hènga', Na', sanajjhân bapa'na bâ'na rè malarat, Na', pantang dimalèng. Èsabâ' dimma, Na', tang mowa mon bapa' ngèco', Na'. Èsot-kosot ana' nèng è pondhuk. Hènga', jhârum sè èkèco' è pesantren, Na', jhârân molèna, Pa'. Tolan pesantren è rajâ. Tako' mon konan nèng pesantren, Pa'. Ghulâ kan pao, kan rambutan, è adâ'na pondhuk. Sa'-massa' èbungka, sèttong tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghi napa bhunten? Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Ghi napa bhunten? Adhu, mangkèn tadâ' pon, Pa'. Ghulâ mangkèn sè dhâddhi pangasuh, Pa'. Rombongan naè' ka attas pao. Kalèma, kaennem. Pas nyambi bujâ satèya. Iyâ ghemmet bân bâng-kembhâng adâ'. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'. "Cong, ma' èkarojhâk, Cong." Jhâ' ghellâ', saè kè, colo'na saè bân nèko. Èpaghemmet bân opaona dâ' tako'. La dâ' remma carana, la ngajhâri nèka bâk rèpot. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Bânnè pas langsung nyaman asolat jiyâ, pas maca Fatihah. Kapan ajhâr ghi' huruf hijaiyah yang dikenalkan. Alif, ba, ta, sa. Ajhâr jârèya bhâi ta' marè 5 arè. Ghi napa bhunten? Sa, Na', sa, makhraj. Huh, masyaallah, cè' rèpot dong ghi. Sa, ca, sa, ca. Èghighiri. Molè, ro. Ta' bâli polè. Ta' èghighir sè la malolo. Sot, Na', sot, cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colon, bân. Nangès kèyaè lemma-lemma du'aaghi santrè, "Ya Allah, pateppa'aghi colon santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah." Cot malolo bân malem, ya Allah. Ghâbâyaghi kopi bân kèyaè, ènom sakonè', èpaghemmet dhin kèyaè dâ'. Bâh, ma' èpatotok, Na', malè cerdas, colon ma' cerdas, bâh. Karè sa'ar malolo rè, bâh, Na'. Ètes polè sot, cot. Tok, tot. Baca, bâh, cotot. Mangkana sè la towa, pas èparèngè dhâddhi orèng alèm, allamah, amin ya rabbal. Ngèrèng maca la ilaha illallah. Hadiahkan kepada seluruh usuluhum wa furu'uhum. Bângaseppo ghulâ bân pèyan kabbhi, ya, astana mako mabânnya' è dinna' rèya. Bhuju' bângaseppo ghulâ bân pèyan kabbhi. Mudah-mudahan di bulan Rajab ini akan mendapatkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hadiahkan akan menambahkan amal baik beliau. Baca neng arèya, ayo, abareng. La ilaha illallah. Bisa ghi sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sareng. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur. Tarè sareng, ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, hasanallah bi fadlillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur. Terus, wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ padâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Mellèr è dhunnya, tapè di ujung kematian, moghâ-moghâ ollèya panyapora dâri Allah. Angka' torè tanang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ, napa nèka? Oh, masjid dimma? Oh, ngèrèng, ngèrèng. Jhâlân polè. Mangkèn saibu ibu ngèrèng, bismillah. Ghânèka padâ dos. Moghâ-moghâ amal bhâghus kaulâ bân panjhennengngan ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng, sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Sakaèn dhibi' saos, karna ghulâ dhâggi' nèka tambellangan ba'da maghrib, moghâ-moghâ èkatarèma, èngghi. Ngèrèng, angka' tanang, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ati wasil ma qara'nahu wa mastaghfarnahu wa ma halalnahu wa ma sabbahnahu wa ma shallainahu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan wasilatan ila almarhum almarhumin al-maktub fi hadzal qirtas kulluh, irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kaffir anhumus sayyi'at wa adkhilhumul jannata ma'al aba'i wal ummahat. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata wa ridwan ala jami' ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat.